Sobaikha. Aini nono nong kutuliya. Takhuk nwng oro bai khe sobaikha. Bai khe sobaikha. Kebri rwpha. Rwphaya ang nok lori yang. Nokni lori yang. Nogo tong tong business khaimano. Ang bwtwi ano san nangya. Peter. Peter hwnkhe bo boroni. Ni tongmungno se. Opare ni nwng tam khai. Nwng tam khai. Nwng tam service khai. SP office o. Acha, takhuk nwng oro tabuk tam karni o jaga tini jwngjalo kwchajak abo kisa sai khwnarwdi chwngno. Sadi, takhuk. Nwng bo jwngjal kwchajak tabuk. Nini pura details sadi, nini kahamni bagwi se. Nono sob chana phwrwngkha, aborok khe nwngni sai sayungno chanani swrwngo na? Ha? Ha? Nwng o manwi borman, takhuk? Borman sadi. Naman piton no kaisa. Piton no kaisa namani, bwswk khe nakha takhuk nwng? Nko 100. 100 taka na? Kaisa 100 taka. Swngdi, tei swngdi. Nwng, khna takhuk. Nwng je o jaga phai sokphaimani, mane ko o mal rok naphaimani sobni thani man? Ang na ko piton no kaisa namani. Bono kwrwi, kwrwi phu kaisa tongmani ano ri rwkha ta. Abo dam bwswk? Ko 100. 100 taka na? Thik ase. Acha. Tamo sadi to ma ano dan dus beri sabo nang hai ke nang ano. Tangni nang hai ya ani bung na sudo. Thani na ne. Ang ta na ang ta. Ni naran se kaisa na po no sai tongo. Purna purna sadi na ano. Aba tangnai ya mangnai ni tangnai. Mangnai ni tangnai.